Mahte a kabu gara shiga, daw kaba 8, daw kaji 5 kaw na 11 du hkra. Shaloi dai hpyen du wa gaw, Madu e, nye a nta numgawm npu e nang sa shang na gaw, ngai n ging n dan nngai. Na a ga hkaw mi sha tsun dat rit, shaloi nye a ma mai na ra ai. Tsawra dik ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lu ai chyum mungga hta, hpyen du kaba a shagrit shanem ai myit hte shi a hpyen ma wa kaw tsawra myit nga ai lam hpe na lu nga ga ai. Dai ten hkan e hpyen du ngu ai ni gaw, grai arawng lu ai ni re ai majaw, masha ni kaw karum hpyi hkawm ai nga, n nga nga ma ai. Masha ni she hpyen du ni hpe hkungga tsawra ai majaw, hpyen du kaba ni ra ai hpe jaw ya chye nga ma ai. Dai ni na lu ai chyum mungga na, hpyen du wa gaw grai shagrit shanem ai hpe mu lu nga ga ai. Madu Yesu a shamai shatsai ya ai lam, shi hkum nan ra ai n rai timung, shi a hpyen ma wa gawng malai, hpyen du wa, shi a hpyen ma langai hpe sa dat nna, Madu Yesu hpe karum sa hpyi nga ai. Madu Yesu sa nna, shamai ya na matu, hpyen du wa a nta de du wu yang, hpyen du wa gaw, Madu e, nye a nta numgawm npu e nang sa shang na gaw, ngai n ging n dan nngai. Na a ga hkaw mi sha tsun dat rit, shaloi nye a ma mai wa na ra ai, nga nna tsun da nga ai. Hpyen du wa a shagrit shanem ai myit, Madu Yesu hpe kamhpa ai myit kaba ni hpe mu lu nga ga ai. Hpyen du wa shagrit shanem ai myit hte kamhpa ai myit kaba a majaw, machyi taw nga ai shi a hpyen ma, Madu Yesu a shamai shatsai ya ai lam lu la mat wa ai. Bai nna hpyen du wa gaw Israela masha mung n rai nga ai, jasam masha she rai timung, Madu Yesu hpe kam ai hpe mu lu nga ga ai. Dai lam ni hpe na lu yang, makam masham n bung ai ni hpe mung, Madu Yesu gaw shaman ya nga ai lam na chye lu nga ga ai. Tengman dinghpring nga ai ni, Madu ra sharawng ai hku hkawm sa nga ai ni hpe, Madu a shaman chyeju jaw ya nga ai. Jasam masha ni hpe pyi dai ram shaman chyeju jaw ya yang gaw, anhte shi a kashu kasha ni shagrit shanem let hkawm sa nga yang, shaman chyeju n hpaw n ya jaw ya na teng sha rai nga ai. Dai ni na lu ai chyum mungga hta hpyen du kaw nna lu la mai ai kasi ni gaw, shagrit shanem chye ai myit hte, Madu hte ni htep ai ni, ra kadawn nga ai ni hpe karum matsan dum chye ai ni byin tai ra nga ai lam rai nga ai. Shagrit shanem ai myit ni gaw, anhte hkum ngau shagu kaw rawng nga ra ai kasi kaja rai nga ai. Shagrit shanem ai myit gaw Madu Yesu ra sharawng ai lam rai nga ai. Hpyen du wa a shagrit shanem ai lam a majaw, Madu Yesu gaw hpyen du wa hpe shakawn da nga ai lam, Chyum laika hta ka da nga ai. Anhte ni a prat hta mung, shagrit shanem ai myit hte hkawm sa ra nga ga ai. Anhte ni shagrit shanem ai myit hte sak hkrung hkawm sa yang, Madu hpyen du wa hpe shakawn ai zawn, Madu Yesu a shakawn ai lam hte shaman chyeju ni hkam la lu na rai nga ga ai. Anhte a makau grup yin na, ra kadawn taw ai ni hpe hpyen du wa zawn, karum matsan dum tsawra chye ra nga ga ai. Madu Yesu gaw, karum ra taw ai ni hpe tsawra matsan dum myit hte galaw ya lai wa ai. Myi n mu ai ni, machyi kaba hkrum ai ni, si mat ai ni hpe bai sharawt dat ai ni, galaw ya lai wa ai. Anhte a makau grup yin e, anhte a karum matsan dum ai lam hpe ra taw ai ni, ra taw ai ni, law law nga nga ai. Dai rai majaw, anhte dang dep ai ram, makau grup yin nna anhte a hpunau ni hpe karum matsan dum la nga ga. Shagrit shanem ai myit ni, masha ni hpe tsawra matsan dum chye ai myit ni hte, Madu Yesu a jet ai sape ni byin tai hkra shakut hkawm sa nga ga. Yawng hpe Madu Karai Kasang shaman ya nga u ga.